Yián tó uggúa jari gorédde maa bafolla bóli. Tóile zibá adoror háyes bái asé, háyes báiye, Muhammod Háyes. Tóile jari uwá mazé ki ki hoibó de onoráre. Tóile onoráttu fúnile cúndor lagibó, kúci lagibó. Kiyá, boóut maa bóinaindór fuzí aní endilla gorí aré Malaysia. Tóile Malaysia zaiyóre aziya maa bafolla bóli furedde zoledde bicí asé. Tóile zibá tarana gorér, jari gorér, híbar nam óilde Muhammod Háyes. Tóile areggúa nam óilde Muhammod Rofik. Areggúa óilde Cofik. Muhammod Cofik. Areggúa óilde Muhammod Ayas. Areggúa óilde Muhammod Háres. Tóile adoror bái endilla bóli aré duniyar mazé Muhammod Háyesottu Malaysia zobinor mazé forangé no thiker. Tóile Muhammod Háres asé de Malaysia Kaijjangor mazé. Tóile tarana jari uwá gorédde aijjó 4 tarík 2 mac 2023. Tóile Muhammod Háres tará óilde Mondur Baggúnar. Tóile ki hoós? Tóile adoror bafma félaiyóre Malaysia zaiyóre duniyar fuainde. Tóile Muhammod Háresor cámmettu maa baf dakile duniyar mazé dui sokor faní furi zargói de háttu Muhammod Háresottu. Aró dina din bór háda zaiyóre bafmar yade mori zargói. Aró maa bafe Muhammod Háresor tiañ diker de, fuain no diker, duwa sokor faní zori zargói, háinte háinte rokto zar. Tóile yián tó ki hoós? Uille zodi Háyesottún bafmare nai ali, uille zodi Háyesottún bafmare nai ali, sokottún zargói Allah lor faní. Ó bafma dui sokottún zargói bafma dui sokor faní. Uille zodi Háyesottún bafmare nai ali, uille zodi Háyesottún bafmare nai ali, sokottún zar Allar kosom lor faní. Ó mare dui sokottún zargói mottún lor faní. Ó mari, zehón bafma félai ai bafmar ador buzilam, zehón bafma félai ai bafmar ador buzilam, Muhammod Háyes háner ehón cúde bafmalla. Ó mare Muhammod Háyes háner ehón adoror bafmalla. Ó mari, thiya háisor dekor, Háyeresore no dekor, thiya háisor dekor, Háyeresore no dekor. Saibolla de doror bafma azu goromot. Ó mare, tuáre saibolla bicí azu mui de goromot. Ó mari, Háyes báiyor muntu bafma zodi dakile, are zodir muntu bafma zodi dakile, Muhammod Háyes tiyattún de fori zagói. Ó mare, Muhammod Háyes tiyattún de me fori zagói. Uille zodi Háyesottún bafmare nai ali, uille zodi Háyesottún bafmare nai ali, sokottún zar bafmalla de lor faní. Ó báiyain, zargói Allah lor faní. Ó mari, 9 mac 9 din feçot loi duniyai ma deháiya. 9 mac 9 din feçot loi duniyai de deháiya. Iyá dekíle hái re bái re bafma no deké. Ó mare, tiañ dekíle hái re bái ore bafma no deké. Ó mare, uile bafmar furani hoila zargói de fari, uile baindori ali bukan zargói de fari, honnot gile faiyum adoror mare ani. Ó báiyain, honnot gile faiyum bafmar añí de kahani. Uile zodi háiye sotun bafmare nai ali, uile zodi háire sotun bafmare nai ali, zoro zoro sukotun zar lor fani. Ó mare, zoro zoro sukotun zar lor fani. Ó mare, házot gile bafma sinta, górot táile bafma, házot gile bafma sinta, bacá táile bafma sinta, hoçé gile faiyum boi adoror bafmare. Ó mare, hoçé gile daki faiyum cúde tuáñre. Ó mare, ma dakibolla zodi azu yó ma lagile, ma hoi mottun dakibolla azu zodi lagile, honno zai de Allar kosom daki faiyum le. Ó mare, hon zaga dile de faiyum cúde tuáñre. Uile zodi háiye sotun bafmare nai ali, dui sukotun. Uile zodi háiye sotun bafmare nai ali, sukotun de zori zargói dui sukor fani. Ó mare, dui sukotun zori zargói dui sukor fani. Tóile aró háiye bái bafmare ki hoó sa? Ó mare, tuáñra sinta no goijjó, mui háire bái tákite, tuáñra sinta no goijjó, mui háiye bái tákite. Zetukunot ziyan lage tuáñralla fatáito. Ó mare, zetukunot ziyan lage mui de fatáito. Uile zodi háiye sotun bafmare nai ali, uile zodi háiye sotun bafmare nai ali, dui sukotun zori zargói dui sukor fani. Ó báiyain, dui sukotun zori zargói dui sukor fani. Ó mare, keñça gande bafma hái, mazgán fuaindore hábai, keñça gande bafma, keñça gande bafma hái, mazgán fuzire hábai, e ador gán háiye báiye forai no faro. Ó mare, e ador gán háiye báire forai no faro. Uile zodi háiye sotun bafmare nai ali, uile zodi háiye sotun bafmare nai ali, dui sukotun zargói ó ma lor fani. Ó mare, dui sukotun zori zargói dui sukor fani. Ó mare, dui sukotun zori zargói dui sukor fani.